Vos vau contar aquela. La grand-mèra veniá d'una fièira de la Canorga, enfin, èra nascuda amont, sus las limitas de la Losera. E la nuèch avián l'èga en carreton, quoi. E alara la nuèch l'aviá atrapada e montava aquela còsta de la Fageta, l'èga marchava al pas, bien sûr. E la luna s'èra levada e aquò fasiá un reflèt, e tot en un còp, sus la rota, al davant de l'èga, vesiá torbilhonar quicòm, torbilhonar, torbilhonar, tantòst que preniá la bola, una bola, forma d'una bola, un autre còp una barrica, enfin, coma un rotlèu. Mès ma grand-mèra èra pas naïva, i aviá pas jamai cresegut a las trèvas. E dièt: «Bon sang, mès de qu'es aquò?» Pièi dièt: «Ai totjorn ausit dire que caliá anar daus Lapons.» Arrestèt son èga, davalèt sus son carreton, prenguèt lo margue e lo foet, e faguèt qualques passes quand sièt a portada de ce que compreniá pas bien, e d'un pic sec, fotèt un còp de margue de foet, e ben, e se rendèt compte qu'aquò èra de calcidors secs, qu'aquò èra l'auton, de calcidors secs, que lo vent, lo vent d'alta, quoi, fasiá torbilhonar. E alara tornèt montar sus son carreton e se n'anèt tranquilla. E dempuèi aquel jorn la mameta li disiá que me venga pas parlar de trèvas, eh? Se i anava daus Lapons, se rendriá compte de qu'es aquò. Ah, dins lo temps, las devesas èran pas clauturadas coma ara, alara caliá gardar los buòus, alara los batièrs èran cargats la nuèch de survelhar los buòus. Los batièrs, aquò's aqueles que s'ocupavan dels buòus, quoi. E i aviá de cabanas, me l'ai aviá vista, en plancha, sus ròda, e sai que i metián un pauc de palha, e alara que se metián dins aquela cabana, e pièi a 3 oras, enfin, 3, 4 oras del matin, se levavan e fasián levar los buòus, perque los buòus èran lasses un pauc del trabalh, per que mangèsson, per que siaguèsson un pauc mièg, mens agarits, quoi. E aquò's aquí que, vos dise, ausiá venir Pierre Gentou, que veniá de Cantaroba, en cantent, e dièt: «Espèra un pauc, li te vau far paur a aquel.» Sabiá que dins aquela devesa i aviá un carreton que caliá qu'i passèsse. Alara se rotlèt dins sa marrega, la marrega aquò èra un salhe en tela, se plegava bien amb un capuchon, e enfin bon, se metèt en travèrs d'aquel carreton, e quand mon Pierre Gentou arribèt a qualques passes, fa: «Ò, de qu'es aquò? Fai atencion qu'ai pas paur, eh?» E l'altre, totjorn en barrica, dins aquel carreton, rotlava daus el e gronhava un pauc, enfin bon. E: «Fai atencion», se li fasiá l'altre, «ai pas paur.» Solament quand, en rotlent en barrica, arribava presque als pès de Pierre Gentou, Pierre Gentou prenguèt una paur, amb sos esclòps aferrats, fotèt lo camp. E l'ausissiá encara, aviá fach 500 mètres qu'encara l'ausissiá trotar. E alara lo matin, lo batièr arribèt a Busens amb sos buòus, e lo monde l'esperava. Disián: «Mès venes de far un maure?» «Eh? M'as pas revist, non?» «Ò, mès Pierre Gentou a vist la trèva que li a fach paur per far maure.» «Perqué, ieu ai pas revist, ieu èra dins la cabana, ai pas revist.» E ben, a avut una paur blua, lo paurèl. E voilà, e aquò s'arrestèt aquí, bon. E qualques jorns après, lo batièr dièt: «O ai pas dit sul moment, mès sas que n'aviá tant de paur coma el, parce que c'était, aquel Pierre Gentou èra un rude, quoi. Aviá pas que paur que me reconesquèsse, que me'n fotèsse un borsal, quoi.»